Neli Ejang Restaurant pusi pu nangkokpo, Ejang Restaurant labangso adim along apor ateng pen alanglitum nangkehumri apor aphrangsi neli lam jaiji aphrang alanglitum aphan ning aklong pen kardom pajir-iklo, kardom. Jasemet pet pini labangso press meet pusi pu nangkokpo, labangso press meet pi apotsi ingni pon nangkok ma pulo tangte, athepi alam abang ke lalo, patumi pen patumi dik alam ke. Jasemet pet patumi dik alam ke abang ke lalo je haladak Karbi Lo Charli Asong la Bokajan along keklem asong japo atum Dudu Colony, Dudu Colony la Lahorijan, Dudu Colony along alanglitum haladak isi ahormu ladak phere meme ahormu dopo amen pen alanglitum haladak visit damlo, alanglitum isi investigate haladak kedam ahut jasemet pet haladak arat atum penang an mumchoi akhei atum alanglitum aphan attack thurong. Ka-attack thurong along abang ke lalo je areng ahus tame inut banghini atum akeso dolo. Laso amen pen ilitum Karbi a-sentiment, mate Karbi tangte Karbi pu amen en pensi tumi abang ke la areng keso vek abangphu atum ilitum aphan sitame nangthanlo, lapen penang an ladak song party dhorom abang chipupe pin pen KSA sitame KSA rophi dokok dolaplo, lapen KSA pen akaprek kaprek asong sitame tumi chingrumsi nelitum adim aloklong an humri damlo. Haladak adim aklong humri dam abang ke ketheng kechokvet atum aphan sitame longlo, lapen haladak jintu drugs abepar keklem vek, halabangso arni drugs dopo amen pen kebiji dam vek, areng ahu kapaso vek ahem along sitame nelitum tumi damlo. Halaso adim along dam pen abang ke ahem tharli nangji pusi penang an atum abang ke demand ponlo, hang ponlo, taram ponlo, lasi halaso ahem tharli nangji pu along abang ke ladak idon vet kali. Lapen drugs abepar keklem vek abang ke Ohina Begum pusi alangliphan pachini ponlo, lapen alangli ahem asor Babu Malakar, alanglitum abang ke ladaksi drugs abepar klem ponlo. Lapen haladak penang an adon do, haladak adon do pen sitame alanglitum ahem abang ke prekjek, hadak CC camera sitame penang an do, 12-13 ta bak dokok CC camera sitame. Lapen abang ke haladak ahem tharli bom ahut sitame law and order atum sitame vanglo, law and OC, haladak OC atum sitame vanglo, OC atum pen sitame nelitum chingki chethanlo je jasemet pet nelitum ahin pen abang, Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang kipu ponji pu abang ke, longle alam kelong abang ke nelitum ta chechini pinak apotsi longle alam kelong abang ke law and order atum sitame penang an abang nangchijok dun hu-i-det si keme pusi haladak nelitum sitame alanglitum aphan than ponlo. Laso pen aphi magistrate atum sitame vanglo, alanglitum pulo je laso ahem jongsi tharli nangji pulo tangte nanglitum isi aron ateng pen alo nangpinon, nelitum laso ateng pen kam klempo pusi pulo. Si laso adim jongsi langdam pulo tangte lake jasemet pet aphrang ningkan 5-6 aphrang eviction tang adim, Dudu Colony pulo tangte madu ta chinilo, ningkan 3-5-6 aphrang eviction tang adim lo sita non eviction det sitame non jongsi langdam pulo tangte haladak ke Karbi atum bang ke bang ingkoi kedam phere meme angdeng sito. Puthot latum chevang thusi haladak sitting pamelo non abang ke. Lasi nelitum abang pulo magistrate aphan abang, halabangso adim abang ke ahem non maphalang no dak kali sitame latum abang ke jasemet pet non abang ke dolonglelo pusi alanglitum hang taram ponlo. Laso pen aphi DSP sir sitame vanglo, DSP sir sitame nelitum along nang cooperate dunsi hala Babu Malakar ahemtun atum aphan pen alanglitum adung arai don ni abang don thom ahem abang ke tumi nelitum eviction ponlonglo, alanglitum aphan dak pen toilo. Lapen non hejong neli kechingki long abang ke lalo je hormu hortar abang ke tumi chepon-et un-edet lang apotsi isi hini hormu hortar abang ke non puthot nangche-en thu pen kechepon thu pusi birta lo. Si neli ahin pen kipu ponji pu abang ke lalo, kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council atumsi chepari dengpon pensi haladak eviction asai sitame dengponlo apotsi non puthot sitame labangso a-location along eviction kedengpon thuji aphan sitame neli Karbi Anglong Autonomous Council mate akehai sir Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame choningri pon ingtung. Puthot labangso adim along eviction keklem ponji aphansi. Latum do. Ta haladak abang ke jasemet pet itum kethekdam long abang ke pilo, mane dead body kechevan tangho, mane suicide det tangho, mane lapuson tangho pusi ke-ong. Haladak abang ke itum abang ke damlo pulo tangte akisep ke thangta avelo. Mane hajira le choklem unno, security guard le klem unno, ma komane thekser ser abang pu nane hadak peon le klem unno sitame akisep thangta avelo. Sitame non abang ke ilitum alongri along abang ke jasemet pet Karbi atum a-mentality abang ke kanghon kajinso abang thepik. Jinso meme lole, lason lole, amuka lole pu amen pen. Jasemet pet laso adim along abangke Karbi atum sitame isi hini anuttin ma kali. Ta isi hini a Karbi atum akechokche do. Pi apotlo ma pulo tangte latum vangpo lease amen pen longle kipi. Lease amen pen jongsi longle pilo pulo tangte latum kechom ave kejun ave akenangsot apor ahut abangke latum PO PO pen tangka enchet enchet enchetpo. Jasemet pen mo last kapado abangke longle abang latum capture detpo, amethang longle chiplang detpo, lapen PO PO pen abangke latum patta selampo, patta along ke ilitum amethang amonit ta kechokche do. Pi apotlo pulo tangte jasemet pen abangke latum fake patta pen amen pen pini patta selam ipo, ha kapejut ke latum along patta dothuko. Thangta klemdunlo. Lasi pangmo pen nangli pulo Karbi atum methang alongri along ta pi apotsi reng ihu sonangkok pulo pu abangke. Laso adim along jongsi pulo pulo tangte non hajong patum midik has tame methang amonit si reng kesolo. La pulo tangte neli kipudamji pu abangke akechokche abangke methang akhei atum adim aklong kepek. Non pi apotsi adim aklong kepek ma pulo tangte ladak non hejong eviction tang mati lake. Eviction tang adim lo pulo tangte dak ke totally si un pulo tangte Karbi ahem si ke-ong nangpo. Sita non abang angmum keding akhei atum ong munak lo. Hadak ke itum pini Karbi atum le bangpho bangthrok dam pulo tangte haladak ke pini si manthudetji la nangdeng si do. Lasi laso adim along ta komatne ladak ahet kachikrong, a background karchak abang komatne doma pusi neli kamatha dam. Athe jongsi ladak alangtum aphan adim aklong kipidun atum karchakdun abang jongsi ave pulo tangte latum vang pen direct dak hem chikimai. Lalo. Lasi non abangke kedamtang abangke kedamtanglo ta kevangji lang arni abangke non abangke Karbi komatne areng sodak si Karbi atum dojoiji, komatne aingjir kopine areng sodun dak si ma pini pini alam kedodun kok si Karbi atum dojoiji pu abangke non ne dojoijilo. Athe Karbi atum ta non ke reset lo, lapen non ove kimi atum abangke Karbi atum ke kaiketa cherok tok along si dolo. Cherok tok along si dolo tumi isi Karbi atum isi unity dolo pu abangke tumi si thekdam longdaklo, je West pen, komatne ke Jirikindeng pen, komatne ke Hamren pen, mane ke Kheroni pen kevang atum ta tumi do. Lapen tumi jongsi langdam pote maximum 70 plus abangke gari la sitame nelitum dak pen kedam atum do. Lasi laso adim along jongsi langdam pulo tangte tumi asonson abangke nang ke kopine asong le, nang ke kopine dhorom le, nang ke komatne party le pu kachipu kedamtang an lason dodo. Sa non abangke Karbi atum laso amo avelo. Tumi KSA ta ropli KSA dolaplo, kaprek kaprek hamphang asong sitame dolaplo. Non kevangji lang arni pen abangke komatne a Karbi areng sodak si Karbi atum dojoiji pu abangke dojoijilo. Athe tumi sitame isi a success kethekdam long abangke lalo, kethengvek abangphu atum aphan sitame sodak pen nelitum ingsai longlo, lapen laso pen aphi banghini aphan abangke alanglitum aphan law and order arideng sitame hodai dun longlo lapen ahem arit sitame tumi abang phri longlo. Isi a success abangke. Lasi non abangke Karbi atum abangke Karbi areng sodak si Karbi atum dojoiji pu abangke lake dojoijilo. Karbi atum ta non ke mek pranglo, Karbi atum ta non ke theklo, Karbi atum ta chinilo, aron ateng alam chinilo lapen law and order atum sitame pinangan adim along jongsi nangchechokdun do pulo tangte law and order atum aphan ta kopi arideng pensi itum kechingki kachethan pen alanglitum aphan ta pineji ma halaso angdeng ta kopi a-act ma, kopi a-section ma, kopi alam ma abangke lake nelitum ta chinilo. Pusi tumi sitame pinangan apor abangke law and order sitame nangpasiksak dun dun do. Si nelitum pulo longle alam kelong abangke nanglitum nangchejokdun nangne, lake nelitum ahima pinakpo, nelitum angbong chingvai chingsai. Nanglitum a-duty pilo ma pulo tangte Assam Police ma, Nagaland Police ma. Nelitum ladak ke bang aso nangne Bangladeshi pen vangsi ladak drugs bepar klemsi dak nelitum ha areng ahum paso longsi nanglitum defend unthulang pu abangke lake nelitum chechak un-edetji pusi alanglitum aphan ta nelitum tumi ningje ponlo. Kevangji lang arni sitame ilitum ke jasemet pen law and order pulo tangte pinangan abangke itum kaphere longsi dokok kiti. Sitame non abangke kaphereji adorkar avelo. Akenangsot aron ateng pen dam nangji, aron ateng pen dam pulo tangte law and order aphan ta kaphere nangji akenangsot ave. Lalo, lasi non kevangji lang arni pen abangke Karbi atum ke non ke mek pranglo, Karbi atum konatne kopine adim along jongsi akesiksak dokok, ma komatne kaphere memeng ang dokok pulo tangte jasemet pen neli pu alam avelo, majok aphan le birta ta chok, ma neli aphan det le nang birta ta chok, halaso adim along abangke kengkam chijor di aphan abangke kaike sitame lake ready longsi dolo, lalo.